Bwskangni 2023 Bidhan Sabha belai khe nangkukmani hasteni thwngrwng bodolrokni nobar kwlwi sarwino sipsajak. Aboni bagwi juda juda thai tei amchairogo ground zero report o ongkhor larijak kwbangma koktwma thumnairok. Omo hai kheno tini Kanchanpuro Khakchang ADC village, Chandipur ADC village, Kanchansora ADC village ni lukurok bai koklam salaikha bwskangni chongbari o sabono vote rwnai tai agini simi haphango tongnai netarok bai bwswk satok pitok khlaijakha, sepsap seplejakha, aborokno twi sai khwnarikha amchaini lukurok. Jotono phoing kaham, hinkhe tini o chwng bo 60 constituency ni bisingo je area klaisingmo abono twiwi chwng lugurokni uansukmung hinkhe lugurok chongmung mano, buktwi sorkarno twibi khe chini bagwi ham, hinkhe bono vote rikhe chini bagwi bwskango thangwi draw tongmani bagwi ham, ham panda mainai abodwi marokno lugurokni taklai bo silai bwrwi khe uansuk pai tongo abodwi mano twiwi chwng para para beraiwi tongo hinkhe to bwskang phainai 16 tarik o khe election, hinkhe abo election no tao jani jani party, juda juda party saothai lai tongo, jani jani party no rok ri man bo 23 Bidhan Sabha no plai man bo ye. Hinkhe lugurok se abono plai khenai, lugurok se chempo khenai. Aro mi lugurok ni uansukmung no twiwi chwng nano phunukni hiye tao chini Khakchang ADC village Horsing para o phaiya sok phaiha. Hinkhe bo Khakchang para o ni lugu proja rok bai kokma salaiya nangno phunuknai. Aro mi nrao chini haba nuk bai Swrangchati TV channel haba nuk bai khiye nang kwrwngye tongdi. Ang nang bo ye bangma borok rok lugu rok bai kokma salaiya nangno khna rwnai. Aro bo paithak jora puila chio pai han nai tongmani bo ye nangno kok chai phio. Ang bo ye jotono khakchangha. Abo tao nu mama mjang thani phai mklai tao nu. Ang khe Anando Bazar o thani phaijak. Anando Bazar. Buktwi ni phaimi? Ro Borsarani, oh. Horsing Parani. Acha, hwnkhe bo 2023 o le buktwi sorkar no le sorkar khe nai chukhi, abono twi sa sakha rikhe. Sorkar khatungma le Motha no no khal khatungma ar phuse. Are gondogol khe ma tong thamsa buji kwrwi khe se ma tong thamsa ang. Brekhe mi gondogol. Brekhe mi gondogol. Hakhe maha ma phone ya pho chini candidate bo se gondogol de khe ma tong thamni. Khachungmu di khe wngya khe sa khe wng tongjak. Ai kok bino sajam kok se ang no sungmo no hala hanjao. Na kung tong na ang kha sa. Mo ha ol ke Motha no la ha o. Nini mung khe? Bindu Rai. Bo paran muluk ma? Khorsing para. Taklai 23. Jang nai di jang. Sorkar kaham no no nai khe je ham mono no. Sorkar kaham to koi BJP IPFT pho sorkar o achuk tongo, ta okhe Tipra Motha pho tongo. Apai khe nini CPM pho tongo, Congress pho tongo, nung le spono ha saka di. BJP sunai na ba? BJP no sunai ne? BJP, acha, BJP sorkar ta 5 bosor o nuk mak mamai hala bin hingo. Sakna ligari. Mai ni le ma mai ya koi. Muha mai ya khe be, muha mai ya kho de ta pho. Mai ya. Nungno riya nai de hin, muha su nuk rok de mai ha. Maya. Nok pha maya ko? Khe tele, dabi dawa rok le? Dabi dawa pha maya. Moha pha maya de? Arpho sugra nai her de? Akui. Arpho sugra nai her de? Suanai nong pha mai ko. Oh, thik ase. Ai bin mung lek ma phi. Sta ira bin. Bo, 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 waikrem sa phi, waikrem sa, bo. Oh, bo pha ma tongo. Able pha maya. Mung sa, nini mung sa sa de. Ni mung sa de. Burdi rong ya, o. Burdi rong. Acha. Ni bo sim sa? Sami ama. Bo twi le butwi ni khong twi phaimi? Ro supply ni. Supply ni? Supply de? Acha. To nang le nung nini bosi rok lemsa ka no? Ang de. Omo, sake bo, chama ko try na le, pai to nai. Sake. Hingke burchuk bura bata le mai mai? Ma? Ma burchuk bura ma bata mai ang khe. Mayo da? Mayo. Hingke nang paran mukhe ma? Mitrojoi. Mitrojoi para ne? Hingke chole ar mata se, chole media se, berai ek, taklai to bo 16 tarik, phainai 16 tarik khe bo ma sal sok phaiha. Abo wngkha ye, wngba ye chwng para para beraio, buktwi sorkar no chongpai tong, jonogon le. Mami hwnkhe nini vote bai se, nini aini vote bai se, jotoni vote bai se MLA chao, montri chao. Hwnkhe vote sokphai, vote ni bwskango khe neta neta phaiye, para para phaiye, bujai phaio, akhe rwnai, akhe rinai. Vote ripai thangkhe gona khiyan thao. Abo din bo iye. Abo bo iye. Sring thwipai musi. O, nini msuk khe company o thangye kam khe tong. O, nini msala so de? O. Norok khna khna. Tini o, nini mung khe tma hinyo? Ani mung khe Lobinti. Lobinti. Chok se bwrwi kha bwrwi chaya ma chane. Ma hap. Bo nang para khe? Mitroji. Mitroji. Tak se Mitroji para ngai no pure tok pho se. Ang achaima para bo. Hwnkhe chwng phaiya sok phaiya bo Mitroji para o. Hwnkhe tini ro achai bai keha malai ha. Malai ye bung sai khnari ha bini bwsala, Tripura o, tini tang ye chakma ai wng khe nukya bo ye tini phatar haste o thang ye company o thang ye kam khe ma tong hiye bung sai khnari ha. Hwnkhe election ni bwskango khe joto neta kaham kaham hinwi rok phaiye, para para phaiye, bujai phaio. Bujai phai phiya na. Bujai phaiye, tini vote riye pairi mon pore o khe, jonogono sini ang thango VIP gari kaiye brang berai pai thango. Abo ding bo taklai le bung vote riya, vote ni salo khe lumiye tongnai hai ye sak nario. Are bo ye nao, choya nai tong di, tre bwskango, bo ding khe, para o hachuk o tini huba haba khe cha tongnai rok bai joto bai koma salai ye nang no phunuknai joto no khakchangha. Khade, jisu. Purbe o Congress ang kung susa pai ba. Congress, Congress, Congress. Ang kung ka. Sipen, sipen ya phi haska. Apo le yak sing salai ma se achu. Chung sak ni tham mang pho le tang ya. Abo ni khe ba khe bau sawa da re ma khe sok pai sa phiya. Khe ta khe se ni ba sok pai thang haska. Khe gur chong phi tini su nuk phi bora ra ching kha. Ar pho tini na sing ai ni. Mo phone na sawa nuk mai mo yak yak. Do. Yang taklai la le lum thotong lai ha, tu je kok thang siya si. Mane, nwng election ni bwskang khe neta rok phai phaiye nang no bujai phaio. Bujai phaio, rang pho rinai, ri pho rinai. Hwnkhe nwng election pai phaiye MLA rok chapai thang khe gona khe yang thang bo taklai khe lum tongnai ha. Lum tongnai ha. Bukli ri siya da. Siya. Taklai lum tongnai. Taklai thang tongnai. Mo taro rang rimo bai. Ye. Nini nok le mjang khok bai phi? Nok se prai achu ang chan oma tong se. Ro matang ka phai ha. 14 bosor ka phai ha. Arpho nok pri khoi le. Sapti ro le tongo. Tong phi na. Bekhe bekhe chapai phi tong na lo. Chuang ma no bo kam khe cha jao no si tang cha wa sa tang cha jao wa. Abono nang bai sa salai ni ye, nang khuding khna ni ye, chole phailai se. Nangkhe bole jan mon. Chama pho tongmo yok, tao pho tongmo yok. Nuk pho keng, achu kya nuk thai pho keng. Ranga tamo bai le keng, bosi bosi to yana le ne. No. Hak sa sing sang nali ro lengke. Phuk phuk, phuk ma chama pho keng, teklai chama keng khal pho kai miya. No. Mang sa ang thai pha lang ke, slai pho de nei mo cha pho ma hin le, mo ka tongmo na ke. Hingke to nang le, bwskang le spono chongpai phi tong. Je bini jang bai chau song ha, chune. Akwino nini mote o le spono twi bikhe sorkar le hampi spono le nule tao Kanchanpur o pho tongo ska. Ni dol pho bangma tongo, hingke keni ketham twi kao Tipra Motha pho tongo, CPM pho tongo, IPFT pho tongo. Hingke nule spono le khatung phi tong. Siya thok bai no. Ya bo. Matong bing golo de, bing golo de. O company o thangwi kam khe tongni. Khe ka abo hukra yakung ta se bom se bung no rang bi chaya ba. Ang manchi se cha de ba. Kanchanpur ni simi Biju Reang ni report, Swrang Jati.